Ону билди кини ситиһиэн сөп. Оннуттан ити урбаанньыттар боппуруостарыгар кырдьык үлэ миэстэтин элбэҕи таһаараллар, таһаарбат буолбатахтар. Ону холобура биһи государство, республика, онно муниципалитет өттүттэн чэпчэтиилэр баар буолуохтаахтар урбаанньыттарга да. Кинилэргэ холобура бу үлэ миэстэтин таһааралларыгар сөптөөх субсидия буоллун. Холобура ити Дьокуускай куоракка туох проблемата баарый? Автобуһунан сылдьабыт бары. Холобура итии остановкалар. Итии остановкаларга биһи бу куоракка Дзержинскэй буоллун иин бааллар. Оттон арый кыртыыга бардыннаҕына хуох буолаллар. Ону холобура предприниматель туруоруон баҕарар, ол гынан биһи аукциоҥҥа кыттан, маны гын, ини гын диэн барьер бөҕө бэлэмнээн кэбиһэбит. Ол иһин чэ кэбис диэн баран хаалаллар. Онтон биһи холобура точно олох ылан туруораҕын, бу манна итии остановка. Онно үлэлэтэҕин диэн баран упрощенная система киллэрдэхпитинэ мин санаабар дьиҥинэн баҕалаах киһи элбэх. Онно то теплая остановка турда даҕаны номнуо 200 киһини үлэлэтэр, ол аата үлэ миэстэтин таһаарабыт. Ол иһин буолла холобура итинник үлэ миэстэтин таһаарарга балаһыанньа баар буолуохтаах. Оннуттан тас дойдуттан кэлбит дьон үлэҕэ ылыы бар, кистэлэҥ буолбатах, ити улахан супермаркеттар буоллун, туохтар буоллун. Ону буолла ити сорох урбаанньыттар били соцпакеты төлүмээрилэр, соцстрах фонда пенсионныйга харчы ыытымаарылар, ити чэпчэкитик ылаллар. Ону биһи эмиэ итиннэ этиниэхтээхпит, кистэлэҥ буолбатах, биһи этиниэхтээхпит, ити федерацияҕа тиийэ, Госдумабыт депутаттарыгар тиийэ итинэн кыратык харчыктааһын баар буолуохтаах. Оннук буоллаҕына, кырдьык, олохтоох дьоннор үлэтэ суох хаалан хаалыахтара сөп, холобура, кэлбит киһи түргэнник булар. Онно ол урбаанньыкка эмиэ ол иһин итиннэ биһи сөптөөхтүк балансын булуохтаахпыт. Бүгүн ааҕааччылар билигин кытта сөпсөспүттэр, олох сөпкө эттин диэбиттэр. Ага, правильно говорит диэн суруйбуттар. Орджоникидзе болуоссатын Ойуунскайга уларытыан этэ дуо диэн. Биһиэхэ араас предложение бөҕө баар. Сөп. Холобура, Паярка уулуссатын Олимпиецтар проспектара оҥоруохха диэн этии эмиэ үчүгэй баатык иһиллэр. Паярка уулуссатын Республика проспега оҥоруохха диэн үчүгэй идеялар бааллар. Мин баҕар туттатына дьон тапталын анаарыбын ээх диэн кэбиһэммит. Ол гына итиннэн киирэргэ киһи толкуйдуохтаах. Бу уулуссаҕа төһө киһи олорор, төһө киһи докумуона, төһө киһи төһө киһиэхэ биһи туох оҥоробут дии. Нуччалыы тэхэ проблема. Холобура бэйэм билэҕин, биир документ оҥорооһунугар төһө үбү пошлина төлүүбүтүй хайыыбыт, ол дьоннор ылыныахтара да диэн. Биһи куораппыт улаата турар. Биһи куораппыт улаатар, ити Прометей да өттүнэн буоллун, ДСК да өттүнэн буоллун, онно кэлин ити биһи кварталбыт инигин дьаһайдахпытына ити да өттүгэр куорат улаатыы дии. Хаҥа болуоссаттар баар буолуохтара, хаҥа уулуссалар баар буолуохтара. Онно историяны кэһэр арыы сыыһа буолуо. Холобура, итиннэ мин бэйэм этэн турабын, Ойуунускай Леппиккэ хайдах да көҥүллүө буолуо этэ. Орджоникидзе уулуссатын бэйэтин аатыгар уларытаахны диир. Мин онно 100% уверенныйбын, потому что кинилэр учууталлара буолла. Үөрэппиттэрэ Ярославскайдаах барыта ити биһи эдэр ол саҕана бассыбыт уолаттарбыт бары кинилэр кинилэр үөрэхтээһиннэрин ыллахтара диир. Ол иһин биир саҥа кырыһыба үчүгэй тутуулаах үчүгэй болуоссаттарга биһи улахан бу улуу дьоннорбутун киэҥник туттар саха саарыттар ааттарын биэриэххэ сөп диэн мин этэбин. Сөп. Аны маннык ыйытык үөскээтэһэ. Дьэ бу сыллар тухары араас хайысхаҕа араас үлэҕэ үлэлээн кэллэҕин диэһэ. Онтон киһим биир олох устар олоҕун тухары биирдэ эмэ түбүктээх үлэ кэнниттэн олорон аата толкуйдуур. Мин дьэ бу олоххо тугу ситистим, Тугу гыммыппына мин киэн туттабыный, бу орто дойдуга кэлэммин мин дьэ тугу ситистим диэн. Эн бу билиҥҥи кэмҥэ, бу билигин, сибилигин, бу чааска время саамай тугу ситиспиккинэн бэйэҥ үөрэҕин, искэр үөрэҕэр буолуоххун сөп, киэн тутта саныырым буолуо. Ити туһунан. Оттон киһи проега киһи олоххо холобура бэйэм диэбин эппэппин сөп. Бу манна элбэх үлэлээтэҕэ дии. Биһи буоллаҕына Бүлүү улууһугар үлэлиирбэр биһи баһылыкпыт Николай Степанович Афанасьев миигин үлэҕэ ылан үлэлэппитэ. Онно үчүгэй идеялаах этэ ити. Ол саҕана ойуур, ыркый ойуур. Бу манна ыччат кварталын оҥоруохха дии. Бар онно күүскэ администрация үлэлээммит, ыччат квартала баар буолбута билигин киһи ааһан көрдөҕүнэ долгуйар уонна киэн туттар. Бу биһиги хамаандабыт бэйэтин кэмигэр бу маннык амбициознай задачаны ылан, ол саҕана указтар иһин суохтар, Ил Дархан иһин указтара суохтар. Ойуурга ылан электрификация, газификация, суолун оҥорооһун. Ити барыта муниципалитет бэйэтэ оҥорбута диэн улахан улахан проект билиэттэххэ хайдары боростуойдук иһиллиэ. Ойуун холобур итинник биирдиилээн проектар биһиэхэ бааллар. Бу манна ыччат министерствотыгар уонна дьиэ кэргэн министерство үлэлиэччэн биһи элбэх оҕолоох ыаллар буоллун, ийэлэргэ этии киллэрбит проектарбыт болуокка билигин киирбиттэриттэн, холобур эмиэ мин киэн туттабын, онно холобур итиннэ бэйэм эмиэ сабыдыаллаахпын диибин. Ити соҕотох аҕалар түмсүүлэрэ буоллун, биһи кинилэргэ бииргэ түмсэммит биир тэрилтэ тэрийэн, бу аҕалар түмсүүлэрэ буоллун, араас проектары олоххо киллэрэн, холобур итинник биирдии моменнарга эттэххэ иһин баар буоллаҕа дии элбэхтэр. Но хас биирдии боппуруоска бэйэбит кылааттаахпыт. Холобур эти маннык олорон эттэххэ армияҕа ыһыахтары тэрийэ диэн. Син манна Мария Егоровна Емельянова күүскэ үлэлээбитэ. Роман Михайлович Олбутов диэн онон Намтан төрүттээх. Бу икки минки сүгүрүйэр дьоннорум бу оҕолор армия баран бараннар тум боростуойдук эттэххэ тулаайах сылдьар курдук буолбакка, ин дойдубутуттан сибээс баар дойдубут өйүүр диэн позицияны киллэрбиттэрэ. Биһи онно биирдэ улахан баҕайы Уссурийскайга туох тэрийэ турабыт ыһыах ыччат ыһыаҕа. Бу армияҕа сылдьар ыччат ыһыаҕа наһаа улаханнык ааспыта. Онно бэйэтэ 300-тэн тахса киһи кыттыбыта. Ону холобура мин билин баран тэрийсииппиттэн наһаа астынабын. Онно буолла ол ыччаттарбын кытта биирдэ билсэбин, кэпсэтэбин, сүбэлэһэбит, амалаһабыт. Биирдэ буоллаҕына Саха сирин ыччатын делегациятын салайаммын бу Дьокуускай куораттан Владивосток куоракка бараммыт төннөн кэлбиппит. Алларанна. Элбэх бай куораттарга тохтоон, биһи бэйэбит культурабытын, фольклордарбытын көрдөрөн, тойуктаан, оһуохайдаан, онно олорор студеннарбытыгар киирэн тахсан, билигин бу эттэххэ Тында диэн куорат бар. Ол онно тимир суол колледжа бар. Онно элбэх бас оқу хоту үөрэнэр. Ону буолла манна олороруҥун билбэккин, онно сылдьарыҥын билэҕин. Онно Биробиджан диэн куоракка медицинскэй колледж бар. Ол онно киирбиппитигэр директор этэр буолла. Кэлээдьиккит наһаа үчүгэй. Онно мин саамай сөбүлүүр студеннарым бу Саха сириттэн кэлбит студеннар. Истэргэ наһаа үчүгэй. Онно холобура хас биирдии инник моменнар, хас биирдии инник олохпутугар буолбут проекттар мин хайдар маннык үчүгэй баатыр хаалан хаалар. Оннуттан бу тэрийсибит, биһи бэйэбит тэрийсибит түмсүүлэрбит да ити дьону ыччаты үлэлэтээһин, временнэй да буоллун, ити тутар этэрээттэрбит буоллуннар, тыа ыччата бу холобура Союз сельской молодежи диэн тэрийбиппит, холобура бэйэтэ эмиэ элбэх бакылааттаах. Онон ити биирдиилээн эттэххэ элбэх баай онно холобура ситиһии, онно үтүө өрүттэр элбэхтэр. Оттон билигин күннээҕи олохпутугар үгүстүк истэбит биһиги сайдыылаах, наһаа тэтимнээх олоххо олоробут диэн дии. Аныгы уопсастыбаҕа хайдах дьон наадын диэн, хайдах дьон ордук наадыный уонна хайдах дьон ордук сыаналанар дии саныыгын Ханнык үйэҕэ аныгы да үйэҕэ, билиҥҥи да үйэҕэ, урукку да үйэҕэ чиэһинэй буолуохха наада. Бэйэм бэйэҕин кытта чиэһинэй, оннуттан аһаҕастык куттаммакка, биһиэхэ буоллаҕына дьоннор быыбары туох эрэ сэрии буола турар курдук саныыллар дии. Ыал арахса сыһар диэбит курдук били күлэн эттэххэ. Быыбары наһаа дириҥник ылыналлар. Холобура миэхэ элбэх баай кэлэ сылдьар, кэпсэтэр думата Сааба мин эйине өйүүбүн, оггом аһаҕастык баһаста ханна да эппэппин эбэтэр туох этэй биллэрбэппин дии. Туох маннык кыра куттал бар. Туох быыбар кэнниттэн иэстэһиэхтэрэ дииллэр бу хайдах дииллэр. Итиннэ киһи быыбарга бу рабочий процесс курдук санаттах. Быыбар кэннэ олох аҕалынар. Ол ити биир онно иккиһинэн биһи кырдьык аныгы үйэ оҕолоро бу дьоннор Инстаграм ситиминэн, WhatsApp ситиминэн туох сибээстэһэллэр үчүгэй Ол иһин буоллаҕына Дьокуускай куоракка холобура «Умный город» диэн проекттар бааллар. Дьокуускай куоракка холобура биһиги бары тугис туһанабыт дии. Ол курдук холобура киһи биир сиргэ киирэн холобура Эппиэт ханнык боппуруос кыйдар, онно эппиэтин тутатыналар үчүгэй ба программалар баар буолуохтаахтар. Урукку курдук били диспетчердэргэ эрийэн, бириэмэ баран, тэрилтэлэринэн сүүрбэт курдук биир сиртэн били пикал компьютерга аһаҕын, онно ити госуслуга диэбит курдук куорат иһигэр ити коммуникация сайдыахтаах. Уонна ити бу музейдарбыт да буоллуннар, сылдьар уулуссаларбыт да буоллуннар, сотовайынан киһи маннык ылан көрөн баран сразу бу туох объегай, хастан хаска үлэлиирий, бу итини биһи күүскэ айыннарыахтаахпыт уонна саастаах поколениеҕа, аҕам саастаах дьоҥҥо үөрэтиэхтээхпит итинэн туһаналларыгар. Иллэҥ кэмҥэр туох дьарыктааххыный диэбитэ, дьэ үлэ үлэ кэнниттэн диэххэ да үлэттэн арыый да тэйэ түһүстэххэ иллэҥ кэмҥэр күннээҕи олоххор Онтон биһи улахан дьарыкпыттан бу сайыҥҥы кэмҥэ бу сааскыттан күһүҥҥэ диэн даачалаахпыт. Биһи буоллаҕына 2011 сыллаахха эргэ даача баран ылбыппыт. Мархаттан булбуппут. Суолтан ыраас соҕус, онтукабытын күнэ бэрийэн тахсабыт. Сыыһын хомуйабыт, мас олордобут, оҕуруот олордобут. Онон били эппиккэ дылы халгыҥҥа сылдьабыт. Онно оҕолор холобура ити таас түөрт истиэнэҕэ сылдьар тыыннара, быардара хаттарар, ол иһин буоллаҕына туохха бу сибиэһэй салгыҥҥа дачабытын наһаахтабыт боһотору кулун тутар кэми барыахпыт, арыйыахпыт диэн холобура былааҥҥа сылдьабыт. Онон ити хайыҥҥы кыһыҥҥы кэмҥэ итинник, а так сайын кэмҥэ, кыһыҥҥы кэмҥэ оттон оҕолорбутун кытта олорон биһи өр чэй диэхпитин сөп, олороммут үүттээх чэйбитин, онно телевизор көрөн, холобура Саха национальнай иһитиннэрэр компания биэриилэрин наһаа сөбүлүүбүт. Лэппиккэ кэпсэтэ олорор курдук ити сахалыы сериаллар наһаа элбээбиттэрэ дии. Ону киһи хардары түбүктээх бөөлөттөн кэлэр, онно өссө ити киинэ көрдөҕүнэ, өссө ол геройдары кытта бииргэ кэпсэттээнэ хардары киһи чэпчээн хаалар. Ол иһин буолла биһи күөх экран көрөммүт. Ити кинигэ иһин буоллаҕына, холобура биһи уоппуска кэмигэр кэмигэр, конечно, биһи сахалыы мин классиктары сөбүлүүбүн, ааҕарбын. Оннуттан хаһыаппытын бу пятница, четверг, чэппиэр уонна пятница буоллаҕына хаһыат күннэрэ буолаллар. Кыымтан аҕалаан эхо столицы тиийэ биһи хаһыат тугу суруйбутуй диэн хонуннарынан билэбит. Оннук дьарыктаах дьоммут. Онно оҕолору хайыннара сатыыбыт. Кыыспытын ити драм-кружокка буоллун, гитараҕа буоллун, онно-манна барытыгар дьарыктыы сатыыбыт. Оҕо көҥүл сылдьыахтаах, оҕо тугунан эрэ дьарыктаныахтаах. Оччоҕуна эрэ хайдыылаах онно онно-манна тиийиэ буоҕа диэн принцибинэн олоробут. Савва Анатольевич, бүгүҥҥү кэпсэтиибитин арыйда түмүктүүрбүтүгэр бириэмэбит иһин ыган кэлэн эрэр курдук. Онон дьэ дьоҥҥо, сэргэҕэр тугу этиэҥ этэй, онуттан бэйэҥ баҕар мин тугу эрэ ыйыппакка хаалбыт буолуохпун сөп, тугу эрэ баҕар эппэккэ хаалбытым диэн олорон буолан дьэ эйиэхэ тыл биэрэр. Онтон күндү Кыым норуот хаһыатын биһи саха дьоно таптаан ааҕар хаһыаппыт ааҕааччылара, оннуттан Сахам сирин дьоно, бу Туймаада хочун олохтоохторо мин ыҥырыам этэ бииргэ буолуохха диэн. Онно мин биһи доступнайбыт телефонум элбэх сиргэ куйар устун сылдьар WhatsApp-ка уһуруйаҥҥыт, бэйэҕит санааҕытын биллэрэҥҥит. Мин ити Инстаграм группа, Инстаграмҥа Савва Михайлов диэтигит даҕаны тутатына билэҕит. Итиннэ бэйэҕит санааларгытын, этиилэргитин ыытаргыт буоллар мин наһаа махтаныам этэ. Онно холобура биһи бары бииргэ буолуоххайын диэн ыҥырабыт. Оннуттан бу быыбарга биһи өр толкуйдаан, кэпсэтэн, араас бу улахан дьоннор кытта сүбэлэһэн, табаарыстар, дьоммун-сэргэбин кытта барытын сүбэлэһэн бараммыт турарга сананныбыт. Быыбар хомойуох иһин кирдээх буолуоҕа, кирдээхтик саҕалаатылар сорохтор, ол гынан биһи онтон тэйиччи сылдьабыт. Биһи хамаандабытыттан туох даҕаны мөкүнү тутуоххут, биһи барыта араастык, баары-баарынан диэбит курдук үлэлиэхтээхпит. Кандидаттар ахсааннара элбэх буолаары гынна быһыылаах, бүгүн биир журналист турабын диэбит үһү. Ол курдук биһи атыттарга аахайбакка бэйэбит үлэбитин ыраастык ыытыахтаахпыт уонна кыайыыга саамай эрэлбит диэн улахан. Биһи кыайыахтаахпыт, онно кыайдахпытына ити этиллибит тылларым буоллун, программам буоллун. Бу нэдиэлэҕэ эһиги бу Сэбиэскэй армия күнүн күннэригэр Дьокуускай куоракка хас эмэ тыһыынчаннан бастакы сигнальнай буклеппын тутуоххут, олонно олоҕум кэрчиктэрэ, туох санаалаахпыный, хайда үлэлиэхпин сөбүй бэйэм санааларбын суруйбут, боростуой тылбынан суруйбут буклеппын тутуоххут диэн этэбин. Оннуттан Катяҕа үчүгэй кэпсэтиини иһин махтал, ыҥыра тураары мин манна кэлэн кэпсэтэрбин кэпсэтэргэ бэлэммин, оннуттан барыгытын бииргэ буолуохха, Дьокуускай куораппытын сайыннарыахха, Дьокуускай куораппыт дьиэ кэргэттэрэ чэгиэн олохтоох олоһоргуну, доруобуйаны баҕарыахпын баҕарабын, бииргэ буолуохха диэн ыҥырабын.